le jugement de chérubin. Elles firent asseoir sur un divan de moire cet enfant décoré du nom de chérubin, rêveuse de mêler leurs chevelures noires à ses lourds cheveux d'or parfumés comme un bain. Leurs yeux enveloppaient d'une caresse humide, son front rougissant comme un front de jeune miss. Alphéos n'était pas plus beau sous la chlamyde, pâtre ingénu suivant la chasse d'Artémis. Les deux femmes étaient de celles-là comprises. Pour le rayonnement liliaque des chairs, et telles dont l'habit porte au cou d'une reprise, n'a jamais becqueté leur sourire trop cher. D'ailleurs, elles étaient très belles. Leur épaule aurait eu des blancheurs sauvages sous des peaux d'ours. L'une avait nom Aline, l'autre Paul. Aline et Paola tinrent ses doux propos. Jeune homme, tes cheveux sont roux comme la queue, des comètes qui vont par l'immensité bleue. Enfant, tes cheveux sont légers comme les fils de la Vierge qu'on voit autour des avrils. J'aime tes yeux luisants comme une cornaline. Enfant, j'aime tes yeux pareils aux yeux d'Aline. Tes yeux sont deux éclairs qu'à la foudre envoie. J'aime tes yeux pareils aux yeux de Paola. Quand le souffle brûlant tourmente une voilure, la laine de ma bouche enfle ta chevelure. Comme un coquelicot dans les blés, si tu veux, se mêlera ma lèvre à l'or de tes cheveux. Je moulerai pour toi mes farouches caresses, aux jeunes fonds craintifs qui domptent les tigresses. Je serai ta servante, ô despote charmant, et je te servirai délicieusement. Viens, pour dormir jusqu'à l'aurore purpurine, tu poseras le soir tes pieds sur ma poitrine. Viens, mon boudoir d'odeur alléchante s'emplit, et mon boudoir est moins parfumé que mon lit. Oh, je baise mes bras quand ton regard s'y pose. Laisse tomber un mot de ta bouche déclose. Ma gorge se termine en bouton cramoisi. C'est assez. Je suis belle, elle est belle. Choisis. Madame, répondit alors le doux jeune homme, je ne saurais choisir, car vous vous ressemblez. Comme deux feuilles d'arbre ou deux étoiles, comme deux larmes de l'aurore à la pointe des blés. Aline et Paola versèrent une perle. Des pleurs, par Cupido, quel cas embarrassant. Paola, ma colombe, Aline, mon doux merle, baisez-moi toutes deux, si Vénus y consent.